Жапда поро лийже, эфирыште Марий Эл ТВ. Йӱла почеш тӱҥалтыште тема да комментарий. Студийыште Павел Ефимов. Кудымшо гана тӱнямбал кӱкшытыштӧ. Венгрийыште финн-угыр калыкын кудымшо тӱнямбал конгрессше эртен. Родо-тукым калыкын ик эн кӱлешан форумжо 30 ий ончычак эртаралташ тӱҥалын. Икымше гана тудо Сыктывкарыште лийын. Тений эртыше тӱнямбал конгрессын лектышыж нерген мемнан сюжетыште. Шукерте огыл Венгрийысе Шиофок ола гыч 35 делегат да 15 эскерыше пӧртылын. Ушештарем, 5-6 сентябрьыште тушто кудымшо финн-угор конгресс эртен. Тушко 33 финн-угор да самодий калык Венгрий, Эстоний, Финляндий, Швеций, Норвегий, Россий гыч 900 делегат да 200 эскерыше погыненыт. Конгрессыште 5 секций пашам ыштен. Тиде этнополитика да права, йылме да туныктыш, тӱвыра, информационный технологий да СМИ да молат. Мый шке секцийыште пашам ыштенам, СМИ, мемнан тематикына тыгеракын йоҥген, шочмо йылмым арален кодымаште СМИн могай рольжо. Тушто выступлений-влак ятырак ыльыч, утларакше савыктышыште тыршыше-влак ыльыч да тыгакак интернет-ресурсым кучылтын, шочмо йылмым аралымаште мом ышташ лиеш, тыгай ятыр йӧн, ятыр форма-влак нерген мемнан секцийыште кутырышт. Ну и мутат уке, тыгай ик кугу манна финн-угор прорыв, да, кугу ошкыл, кугу паша. Тиде Марий Эл радио молан манаш гын, Российыште улшо финн-угор регионлаште тетла тыгай радио уке. Молан манаш гын, 2 шагат эр гычын 11 шагат йӱд марте ме кутырена марла, Марий Эл радио дене кылым ыштена, тӱрлӧ тыште йӧн-влакым кучылтына. Эртыше конгрессыште марий калыкын 9-ше съездше семынак марий кундемын экологийжым, йылме ден тӱвыражым аралаш да тӱзаташ ятыр темлымаш пурен. А теве конгрессын ик эн чолга ончыл еҥже, тиде Кугыжаныш думын депутатше Владимир Шемякин финн-угор йылме-влак дене пашам ыштыше онлайн-кусарышым ышташ темлен. Тудо ончыкыжым социал сеть марте кушшаш да самырык тукымлан вашкылым ышташ полшышаш. Тыгак министр муниципал депутат-влакын финн-угор ушемыштым да торгово-промышленный палатым ышташ темлен. Ты пашам шукташ сай полышлан конгрессын приниматлыме резолюцийжым шотлыман. Тудын ик пунктыштыжо изи калык-влакын йылмыштым арален кодымо, ешыште шочмо йылмым аралыме шотышто мерым приниматлыме нергенат каласыме. Ачава, кочакова шке шочмо йылмым изинекак туныктышаш улыт. Тунам гына мемнан калыкна вияҥ толаш тӱҥалеш, тунам гына мемнан йылмына вияҥ толаш тӱҥалеш. Кокымшо тиде общественный мер организаций-влак ӱмбаке йодмаш тоже нунын структурыштым саемдаш кӱлмӧ нерген каласыме. Тыгак кажне мер организаций шке пашажым сайын виктарен толаш йодмашым ыштыме. И кумшо тиде консультативный комитетлан поручением пуымо, структурым ыштыме шотышто тиде консультативный комитет сайын пашам ыштышаш. Вот тидым чыла резолюцийыште палемдыме. Финн-угор калыкын кудымшо конгрессыштышт Марий Эл Республикым конференцийын участникше веле огыл палемденыт да кӱкшын акленыт. Россий Федерацийын тӱвыра министрже Владимир Мединский финн-угор калыкым уло тӱнян ик эн кӱлешан ужашыж семын палемден. Тудо марий кундемыштынат тӱвырам да марий калыкын историйжым аралыше, кызыт чоҥалтше у школ-интернатым, опера да балет да курчак театр-влакым палемден. У тӧнеж-влакым 2030 ийыште 9-ше конгрессын участникше-влак шкеак ужын да аклен кертыт. Кӧ пала, ала тудо республикын вуйлатышыжын темлымыж почеш Марий Элыште эрташ тӱҥалеш. Марий Элыште демографий сӱрет саемеш. Тидын нерген перинатал рӱдерын тӱҥ врачше Николай Сушенцов ойлен. Тудын мутшо почеш 5 ий ончыч идалыкыште азам ыштыше 4 300 ӱдырамаш лийын гын, таче 600 утла. Тиде 30%-лан шукырак. Статистика почеш республикыште эрге йоча ӱдыр дечын утларак шочеш. Тыгай сӱрет кызыт тӱня мучко палдырна. Изи улмыж годым Эльвира Танатарова туныктышо я воспитатель лияш шонен. Садлан школ деч вара Оршанка поселкысо педучилищыш тунемаш пурен. Тӱҥалтыш класслам туныктышо специальностьым налмеке, вес кундемыш пашам ышташ кайнеже улмаш. Но тудын пиалешыже шочмо роэм поселкышто йочасадым почыныт. Тушко лачшымак воспитатель-влак кӱлыныт. Самырык специалистым пашашке уло кумылын налыныт. Мыйын группа «Росинка» маналтеш. Тышке тӱҥ шотышто кок ияш йоча-влак коштыт, чылаже 30 еҥ. Нуно але пеш изи улыт, но кылым ышташ нунын дене нелыжак огыл. Полыш кӱлеш лиеш гын, пырля пашам ыштыше воспитатель деч йодам. Йочасад, тӱҥалтыш школ, йочасад. Эртыше курымын шымлымше ийлаштыже чоҥымо ты зданийын вияҥме корныжо лач тыгай лийын. Ик ий ончыч икшыве-влаклан лӱмын чоҥымо зданийлан уэш шке статусшым пӧртылтеныт. Тунамак тыште кугу олмыктымо паша тӱҥалын. Эше тылзе ончыч зданийыште шӱк ора, шалатыме окна-влак лийыныт гын, тиде кечылаште йоча тӱнеш 100 наре икшывылан шке омсажым почын. Чоҥышо-влакын мутышт почеш объект сай состоянийыште лийын. Кызыт ынде тушто эше сайрак условийым ыштыме. Садикыште чыла алмаштеныт: шокшо ден йӱштӧ вӱдпучым, отопленийым, канализацийым. Тошто зданий дечын пырдыжше веле кодын. Йоча-влаклан келшыше лийже манын, тӱжвал тӱсшымат вашталтеныт. А эше у оборудованиян пищеблок, кажне группышто бойлер, раздевалкыште коштымо система, тудо олтымо жап дене кылдалтын огыл. Икманаш, чылажат у стандартлан келшен толеш. Палемдаш кӱлеш, Роем поселкысо йочасадым олмыкташлан тӱрлӧ кӱкшытан бюджет гыч 15 миллион теҥге наре оксам ойыреныт. Пашаеҥ-влак шотышто нелылык лийын огыл. Мый шкежат ятыр ий воспитательлан пашам ыштенам. Сандене тышке ончычсо коллега палымем-влакым ӱжынам. Тыгак пашашке кок самырык специалистым налынам. Тиде воспитатель ден медпашаеҥ. Коллективна поро, икоян. Ӱшанем, тиде йоча садым ме эшеат моторым ыштена. Вес ошкыл у йочасад-влакым чоҥымаш. Медведевыште, мутлан, икмыняр ий гыч 203 веран у садикым чоҥаш палемдыме. Тудо тыныслык уремыште лиеш. У йоча тӱнежын проект ден сметыже ямде улыт. Кызыт эше Сенкан ялыште 100 веран йочасадым чоҥымо шотышто документацийым ямдылена. Каласыман, ончычсо йочасадын зданийже-влакым уэш икшыве-влаклан пӧртылтымӧ паша рӱдӧ олаштат шуйна. Теве, мутлан, Лазо урем 15-мше номеран пӧрт адрес дене верланыше зданий. Ончыч тушто рӱдӧ ЖУК лийын. Вашке тыште 15-мше номеран «Изюминка» йочасадым почыт. Чоҥышо-влак кызыт леведышым алмаштеныт, кӧргӧ отделкым ыштен пытареныт. Ынде вентиляций ден отоплений системым шындат да зданий воктене улшо кумдыкым тӱзаташ тӱҥалыт. Рӱдӧ олаште йоча-влаклан пӧртылтымӧ кокымшо зданийже Петров уремыште верланен. Туштат паша шолеш. Ончычсо становлений школын зданийыштыже 105 икшывылан верым ыштат. Ты йочасадлан «Веснушка» лӱмым пуэныт. Тушто куд группым почыт. Планыште эше 4 группым почаш. Тиде 15-мше микрорайонышто кызыт пашам ыштыше «Василек» йоча садыште. Тиде зданийыште еш ден йочалан полышым пуышо рӱдер верлана. Кунам нунылан вес помещенийым пуат, тунам ты зданийым олмыкташ тӱҥалыт. Тыге Йошкар-Олаште пӧртылтымӧ зданийлаште 145 йочалан вер лиеш. Тидын деч посна тений садик гыч кайыше выпускник-влаклан кӧра 500 вер ярсен. Чыла шотыш налаш гын, тиде 2012-мше ийысе черетым пытарышаш да 2013-мше ийыште кайышаш йоча-влакымат изиш авалтышаш. Но эн ондак йочасадыш тыгай икшыве-влаклан путевкым пуэна, кӧлан тений 3 ий темын. План почеш у йочасад-влакым сентябрьыште комплектоватлат. Тунам садикыш путевкым пуэдыше комиссий уэш пашалан пижеш. Тиде темым ме умбакыжат эскераш тӱҥална. Тений кеҥежым йоча-влакын тазалыкыштым пеҥгыдемдаш республикын чыла тӱрлӧ бюджетше гыч 233 миллион теҥге каен. Чылаже 303 лагерь пашам ыштен тушто, 33 тӱжем йоча канен. Чылаштын тазалыкышт пеҥгыдеммым палемдыме. Таҥастарашлан, 13 ий ончыч тиде цифр 13%-ымат эртен огыл. Ола воктенысе тӱнӧжлаште да санаторийлаште 5 гана пукшеныт, школ пеленсе лагерьыште 2 гана. Менюш кажне кечын свежа фрукт ден пакча саскам пуртеныт, йодан продуктым кучылтыныт. Российыште 1312-мше ийысе ача эл сарым шарналтат. Тунам француз-влак ваштареш кредалаш марий-влак кугу кумыл дене каеныт. Ополченийыш калыкым куд губернийыште погеныт, Юл кундемысе армийыш 63 тӱжем утла еҥ пурен. Верлаште полышым пуымо шотышто комитет-влак ышталтыныт. Тыге 1312-мше ий август тылзыште Озаҥысе губернийыште 75 тӱжем теҥгем, а сентябрьыште 100 тӱжем теҥгем погымо. А марий-влак кумалтышыш лекмеке, юмо дечын тушманым сеҥаш полшаш йодыныт. Евсеев лӱмеш тоштерыште тиде лӱмгечылан кок экспозицийым ямдылыме. Икымшыште руш салтак, матрос да офицер-влаклан пӧлеклалтше чапкӱ-влакын фотографийыштым ончыктымо. Кокымшышто тӱрлӧ сар курал, тыгыде окса, руш да француз мундирысе полдыш коллекций да вулно гыч ыштыме коло салтак ден офицер-влакын фигурышт. Вячеслав Громовын «Марий йылме» латыньын кугурак изаже лӱман книгаже лекмылан идалыкат шуэш. Филолог да тыглай еҥ-влак коклаште тудын шотышто критикат, оҥай шонымаш манмат йоҥген. Но книгаште ончыктымо этимологийын чын але чын огыл улмыж нерген шанче еҥ-влак шке мутыштым ойлен огытыл. Туге гынат автор шке пашажым умбакыже шуя. Пытартыш книгаштыже тудо марий да шумер-влак коклаште кыл улмым ойлен ыле. Тидым пеҥгыдемдыше эше ятыр примерым муын, тудын дене мемнамат палдараш ямде. Шумер да индоевропейский йылме-влак коклаште генетический кыл уло. Технический шанче кандидат, марий йылмым шке кумылын шымлыше Вячеслав Громов эше ик оҥай шонымашыш толын. Тӱҥалтышлан шумер йылмын мутержым муын. Ончен лекмеке, оҥай иктешлымашым ыштен. Шумер йылме урал йылме ешыш пура. Мутерым шерын лекмеке, йоҥгалтме да значений дене марий йылме дене келшен толшо 200 утла лексический единицым верештын. Тидым теве пример-влак дене пеҥгыдемдаш лиеш. Марий йылмыште улшо пагар мутын кузе лиймыжым ончалаш оҥай. Немыч йылмыште бехер мут уло. Тудо бокал манмым ончыкта. Немыч лингвист Бах шке жапыштыже ойлен: тиде мут итальян йылмыш бик-ере семын пурен. А марий йылмыште иктаж 100 ий ончыч пегар мут лийын. Шумер йылмыште бахар шомак вашлиялтеш. Ба — тиде кочкыш, хар — ёмкость. Сандене пагар — тиде кочкышым темыме вер. Шанче тӱняште тиде гипотез у огыл. Финн шымлызе Симо Парпола шке жапыштыже шумер йылмын урал йылме тӱшкаш пурен кертмыж нерген ойлен улмаш. Вячеслав Громов тиде йодыш шотышто финн йылмызе-влак деке лекташ тыршен, но кызытеш вашмут уке. Посна налме шомак-влак значений дене келшен толыт гын, эше шоналташ лиеш ыле. Мый ик вожан икмыняр мутым налам да нуным тӱшкаште ончем. Кунам тиде тӱшкаш пурышо чыла мут значений дене вес йылмыштат келшен толеш, тиде ик йылме матрица улмо нерген ойла. Тидым поснак глаголлаште эскераш лиеш. Жап эртыме дене йылме чот вашталтеш. Теве мутлан тошто славян йылме дене возымым кызыт шагалынже кӧ лудын моштат. А теве марий йылмыште моткоч ожнысо шомак-влак таче мартеат аралалтыныт. Кызытеш Вячеслав Громовын пашажлан акым йылмызе-влак деч моло гына пуат, а марий шанче еҥ-влак кеч-могай гипотез лийын кертеш манын гына ойлат. Ик восточный философ каласен: мый тиде мутым эре тыгак: не надо идти по следам древних, а надо искать то, что не искали. Мом мый кычалашаш улам? Чылан возат, чыла печатлят, чылан ала-мом ыштат. А ум шонен лукташ кӱлеш. Вот Громов молодец, ушан. А идеме, тудо манеш, старший брат, марийский язык, старший брат латыни. Марий йылме да марий калык нерген эше шымлаш да шымлаш лиеш, ойла гипотезым темлыше шымлыше. Тиде пашалан кыртмен пижат гын, у деч у факт-влакым верешташ лиеш. Икана мыланем Марний вуйлатыше Александр Казимов ик оҥайым ойлыш. Шке жапыштыже Марий Элыш Пакистан гыч йодмаш пурен. Тушто йӱдвел-касвел ужашыште айдеме тукым ила. Нуно шкеныштым марру маныт. Пакистанец-влак дечын нуно йылме дене веле огыл, генетически ойыртемалтыт. Сандене марий калык улмо нерген колмеке, нуно кылым ышташ йодыныт. Тышечын иктым ойлаш лиеш: марий-влакын йылмыштым да кугезе тукымыштым эше шымлаш да шымлаш кӱлеш. Кызыт Вячеслав Громов диалект-влакым шымлаш шона. Вет лач тушто йылмын тошто формыжо-влак аралалт кодыныт. Сандене автор дечын эше у паша-влак лийшаш улыт. А марий шанче еҥ-влак дечын содыки тиде пашалан акым пуымышт нерген колаш логалеш манын ӱшаныме шуэш. Шкетан лӱмеш драма театрын сценыштыже «Айста эше вашлийына» лӱман пайрем кас лиеш. Тудо Российын сул артистше Василий Регеш Гороховын шочмыжлан 75 ий темме лӱмеш эртаралтеш. Чапле лӱмгечым палемдаш пайремын озаже кумылан-влакым 14 сентябрьыште 15 шагатлан вуча. 33 сентябрьыште тыштак Российын сул артистше Олег Кузьминых «А чон ийготым ок пале» пайрем касым эртара. Лӱмгечылан пӧлеклалтше концерт 16 шагатлан тӱҥалеш. А Марий самырык театрыште 5 октябрьыште Марий Элын сулло артисткыже Светлана Гладышеван лӱмгече пайремыштыже пагален вучат. Актриса шке пайрем касшым американ драматург-влакын пьесышт почеш шындыме Бродвейын мыскараже-влак у спектакль дене палемдаш тӱҥалеш. Спектакль 15 шагатлан тӱҥалеш. Тидын дене чеверласашат жап толын шуо. У выпускым изарнян кастен ончыза. Вес гана вашлиймеш таза эсен кодса. Синоптик-влакын палдарымышт почеш эрла кундемна мучко кава пылан лиеш, кӱчык жап йӱр йӱрын кертеш. Южын температурыжо йӱдым 6 гыч 13 градус марте, эрдене 11 гыч 11, кечывалым 14 гыч 16, кастене 12 гыч 14 градус марте шокшо лиеш. Марина, тиде муро шочмо мланде нерген. Йӧратымаш лийшаш. Шарналте икымше йӧратымашетым.